guys, aku ada di rumah kedua aku ya. Kedengeran nggak nih guys? Kalau nggak kedengeran pesan ya follow me kalian. Ini rumah kedua aku guys. Yang itu ke pertama, kalian tahu lah rumah aku kan aku spill itu kayaknya lagi spill tuh dalam rumahnya gini guys tuh. Itu ada boneka boba, ada ini juga tuh ada ambar, ada itu aja, ada Oke guys, please like subscribe dong guys biar aku mencapai 60 subscriber. Kalau capek-capek bikin, please banget ya. Aku pengen punya banyak. Dah. Nah, guys, dadah. Aku mau